Gaymei lou chuan, meic guayna, asei tuang episode khou hei, aniu kadai swna Tamenglong kanei, Noney District khou, education reformation tuang hei episode kaneimei swna, ai se meic guayna khou cham chu chamlou ni tuang e. Patna bammei kandih tuang situation khou hei kadai swna, zauc pi ganv khou hei, aniu khang para gaymei khat damei the hei ne. Aniu kandih khou, aniu tuang district khou, aniu bam khou, aniu nac nunc ta tiku khang school gaymei nai nina de. Aniu hei meic rammei tuang ta gay thuai gay hian ni kumna kapaeng thu rana titatmei zat hei aniu swlou ni nai. Mi phaan tei, aniu khou naina bammei school ti ha, aniu ruina tina kasiam chui duanglou khang hard question than di do. Nangniw mei kumna, mei thu nangniw kumna tisw mak tuang, na ta kasiammei tu, sidokan tu, RTE thiak khou ruina mei tuang right khou naimei tu hei di ke. New Education Policy 2020 khou kumna hilou bam e. Na National Curriculum Framework, NCF 2023 khou kumna salou bam ding the. Sidokan na kasiammei kum kasiam khang di ke, nangniw school kum sw bammei tu tabui zaeng twna, puipu guay ruina, kaling kalingmei, gay kandiu khang, sumhmei taanv taanc kadiu khang, na ta kasiam tulou kadiu khang, school kapwm ta, na guay rui ni, puipu guay rui ni nangniw sa ti do. Kumna aniu tuang district khou, district kanei khou nai bammei school ha, guayna ha, kasiam duang khou pla, kasiam duangmei phaan khang, kum di ki twna tat, kum di ki twna tat tu te khat sing gay zan tu. Hei zaeng khou ruina puipu nunc guay ta ni nangniw lat than di do. Parents meeting kum sw, mei thiak kum sw, mei thiak kum sw twna, meic rammei tuang gaymei practices guay tei lou guang lana aniu tuang school guay ti hei, aniu ti kasiam thau duang khang puipu nunc sw kho twna ai sa kariaklou rey limei e. Kaneimei khou ruina school founder nunc, private school guay tuang khou ruina government school run swna bammei, central sponsor tuang school run swna bammei guay hei improve sw nuhmei area guay thu aniu improve sw khang karam ra khou aniu tuang context khou. Kazaeng thu, aniu rui kasiam chuilou timei thei, aniu nac nunc guay hei mpeyna risk naina aniu tuang school guay khou lou bam tuang the. Kum tina aniu hei ngampui kam karam chuina karam khou twmei ni, school kaguayna, founder kaguayna, oja guayna tei ni karian cham bam ni tuang the. Kumna, Tazei Public School hei every year improve sw karamna, guang tang makmei guay guang improve sw, tingkum pum improve sw khang karamna bam e. Kazaeng thu our intention is very very clear. Aniu rui sw nimei tuang intention thu, than thiak thiana na, sanggaymei swna se kum hei, tingkum kahow khou tei ruina Azim Premji University le twna partnership swna taw hei every fortnight science tuang subject, maths tuang subject, English tuang khou ruina baihmei social science khatni foundation group kaguay ti hei, mentorship tina bammei taw hei first 5 days taw kummei physical pana kaniw training swlou tu hei za guay ta. Hei tang tei week, virtually online khou taw hei tina bammei mi ru khou tei leadership group twna nai e, aniu principal, vice principal, administrator kaniw guayna kariu da la twna, sei phauhmei guang khou kum sw tha, sei mi kum sw, mi tabui sw dat tha twmei guay tei kaphianna bam e. Mi guay pang khou hei kalak lakmei Tazei ruina sana bammei hei, kariatna bammei hei, asei hei Tamenglong le Noney district khou aniu nac nunc guay thu district baih thu school ku tut tut ta the kummei ki, district baihmei guay ruina aniu bam khou naimei school gay ding e na lei zuan guang mak bammei tabui kaba cho. Number one, hard question the hei a. Aniu nac nunc guay Lungmei area khou, Tamenglong area khou mi nac guay ta sut karimei khi latna ti hamh makmei. India khou 1.4 billion population de nai bammei. Aniu twn hei school hei charin piram gay gay tu thei mansei lei zuan guang kani de. Kapaeng twmei nunc tiki asei nganvna lei zuan guang mak bammei hei kum tina cho twmei hei, aniu rana aniu than laki tingkum pum hei improvement nai khang aniu karam thau khang kage nai e. Number two hard question ai thalou nimei ruina, aniu Tamenglong khou Noney khou Hei san lairik cham guang tiki, tingkum 56 cham guang tiki, tibi zaeng kharina UPSC tingkum pum tha pat ngam mak bam tuang so ni hei. Tingkum pum hamh mak sini, every 3 years, 2 years, nang khou UPSC khat ram tei khat tha pat bam tei, IAS direct hamh mak si tu. Tau aniu hei, Rongmei nac nunc guay hei, UPSC, IAS kadai swna direct tha pat dat ngammei tingkum tamruh daw di the. Hei tu si lang khe. Aniu nac nunc guay ti hei, graduate luai rap tha rap khou tha duak tu pat nuh khang tei. Aniu career explore swlouna, guide swlouna, mentor swlouna, aniu hei karam gut khang kage nai e, kazaeng thu aniu tuang school tuang kathay thu aniu alau nunc guay di sw bammei guay hei, aniu school tuang kathay di the twmei hei, mei guayna khou ai kumna karian katamlou ta ni tuang e. Kumna mi ru khou tei, aniu ruina Manipur tuang, North East tuang, India tuang context khou zauc pui ganv khou, miserably fail sw bammei hei, ravchaptatmei khatni meic gaymei lam khou gay thu din mak tu, mark laa gay khang, mark laa gay laki, result gay pat khang, result gay pat ri tu thei admission gay khang twmei tei ruina 90 plus school tuang tammei tina aniu Manipur khou ni, India khou ni. Hei zaeng khou ruina mi twn hei ni aniu ranvna swlou ro khou, kumna taw ta zei khou sa bammei hei top priority hei meic gaymei good human being sw tho, ravchaptat tho, hei sw tho. Kum, meic kum zei ni de aniu ha. Sei hei, lagei lalungna swluai sw tiatmei pari rana rana bammei guay hei is one of them. Meic rammei Finland kandih khou ruina happiest country in the world for eight consecutive times tw bam pui ganv khou aniu tu lungc gay mak liangmei state, one of the worst state in the world tw bam ni Manipur ha tau. Bizaeng khou cho tiki, good human being hei gay mak ge na Manipur khou. Kakhangna ning, kakhangna gang twmei twn tei rui ram guayna ta compromise swna khou kandih sw kei rap khou taw prut rulou gay tuang the kandih, ani kandih ti ha. Hei khou thei bammei tu thow da tiki innocent swmei. Niw e ti kummei nap sung tu khou na, bigan sung tu khou na, thuan kum sw khum sw dat khang, ana ta kummei tei lairik cham khang, makuay khang twna, mei kandih tuang politics lam khat sing kakhan bam bammei nunc ta reyna guangna swluai dat rau tuang. Good human being, ravchaptatmei le meic gaymei twmei ha. Manipur khang, aniu Zeliangrongmei guay khang, Rongmei khang, kage dai liangmei. Aniu rui thauayna, charynpui lungdam gut gutna kasiam nimei mi twn ni twmei, ai twmei guayna khou kumna kariatlou dat nimei pat e. Mi hei tazei khou taw sw bam tuang the. Our top priority hei aniu tuang kauh liangmei tammei tuang ravchaptatmei le meic gaymei ti sw khang di twmei the. Kaneimei khou aniu rui tamna bammei hei, mi lam hei ai salou bammei hei, asei, school bai thu tat pi ganv khou mei ti cham ni tu hamhmei tu tu, mei Imphal khou ni khat ni. Kaneimei khou aniu rui tam bammei kauhmei khat hei, aniu rui ram cham hei relevant sw ni nai, localize sw ni nai twna sa bammei hei. Aniu lairik chammei hei, aniu nac nunc guay hei dai thau pui ganv khou, aniu rui face sw bammei problem tei solve sw ngammei na sw ni nai e tu tu. Hei lairik chammei tuang tammei kauh liangmei the hei. Aniu nac nunc guay taw cham bammei nac guay dai thau rau pui ganv khou, aniu khou chaeng sina bammei, mobile network makna bammei, lungcsi ryanrana bammei, university makna bammei, doctor, hospital gaymei makna bammei, meic kapwm hei, taw latgei lalungna bammei kapwm hei solve swlou ngammei na kasiam pat pi tei tu tu. Lairik chammei tuang tammei the hei. Amti tu mei khou charit ruina sw kari thei tingkum sui lungc khou aniu realize sw thau puni na, tingkum ru pangu le chui khou aniu realize sw thau puni na, aniu nac nunc guay hei ngam rang rangmei, meic gaymei khou ruina idea naimei, ningting naimei, mei kumna kasiam pat pi ganv khou hei kakandih ta gaanvmei kummei di gaanv phey padeih phey pung cha para khou charit charit charina kasiam rau khou kandih thu kalai nuang kani de. Kumtina mei kumna kasiam ngammei na kasiam pat kha, kakailuang, kazati, katuang district kasiam ngammei, katuang state kasiam ngammei na kasiam pat khang twmei hei thukmei tammei dat the. Kumlana, taw sa kumna career lam khou hei raclou bagei pui ganv khou taw hei tazei hei ai kumna zauc tiki, tingkum taw hei pungu charuk sw bammei lungc khou hei na nunc guay ta sa ai silou na nung mai guang ta pui ganv khou na nunc guay hei aerospace sw ni ta bammei kangbu khat kata dik dik dikmei tuang career option nunc guay hei kazaeng thu Hapta pum tei career exploration hei sw duanglou bam ting tu kaniw lungning khou hei mpeyna imagination kau thau the na guay hei taw. Heikumna kasiak rui na Japan tu tat ni tw bammei nai the, kasiak rui Germany thu nurse sw tat, health tuang service ta sw tat ni tw bammei nai kahou thau the taw. Taw hei katuang pathways bai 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 na gut kahouna bam the, mi nunc tuang thay hei tingkum aruh tang tu how pat puni. Taw hui twna mi kumna kasiam gut bammei tuang thiak khe. Seikum hei aniu kakhan bam da re. Chap chana mentorship lou laki kaniw rui kahowmei guay khou tei ti ta gut da kha. Seikum hei galau ganv nei tu Punjab Football Academy rui na 100% sponsor swlouna, select swlouna gut tak tali bam the taw hei training sw chui bam the mi nei ta. Ana, kapui kapu lungcsi rui na mei sina de. Kummei ki kanei gut tawlouna phone sw pare sai kana khat rui na. Guaynow dui thu, dui zang tuang di ding the twna. Kazaeng thu kakai khou fresh meal hei pum gay khang twna khat si tii zang ngamna bammei kaikhunc nam thena. Kum pui ganv khou timei thu, meic kai professional training swmei bam khou gu rau pui ganv khou thu kapum gay khang guaynow dui the, regular breakfast khou rui dui the, tabui tabui tii rau pui ganv khou. Kanei khang neihla ni neihla the khou rui na kanei pum ni gay taw hei, kanei kahowmei twn tini taanc tw pui ganv khou. Mpeyna neihlana sw gut bam the. Kumna kachaeng bai bai baimei nang taw hei tazei khou rui pat kamei guay gut kahow bam gay the taw. Taw sa bammei lat hei, aniu school stam tazeina ta gay tap taw khang hamei taw ai sa bammei hei. Khat tuang khat, khat tuang khat, khat tuang gaymei tei aniu laa karina bam khou. Kummei ki, at the end of the day, aniu na kasiam khang twmei ti de. Aniu na hei meic swmei chana stepping hei kumna laa gut bam tha. Laa gut bam the twmei ti tu, tingkum padeih pungu tang, aruh tang thu, kalun thu siak how pat puni twmei tei. Aniu thay how e saplat. Mei kumna different pathways kaniw rui tat tat nimei tuang chaeng tei aniu kaluan naina laa guay ta ti tat chuyna ti tatlou khang hei karam ranna karam bam e. Mi hei aniu karam cham dat bam khang kage nai. Aniu na nunc guay ti hei. Kum tina, mei kumna champui ganv khou, asei daw zuk khou thu, latrik lam khou kalam thay khang, kathay ni thau pui ganv khou thu thay dat mak khang kage khat si makmei zuk di the puipu guay nangniw lung gay dat nang khe. Maram thu tat bam mak sini, bai thu tat bam mak sini. Aniu khou nai bammei school guay rui na facility kasaek naina lang ku, internet lou laki, smart TV kummei lou pui ganv khou, artificial intelligence le YouTube tei sinsw suina sinsw pui ganv khou, latrik lam khou thu thay dat mak khang khat sing kage makmei zuk di the taw. Than dat, than dat, kadat pamei khou taimei oja lam king ni ta zuangmeipu oja khwan king ni ni. Oja gay, kagaymei YouTuber swna, charynmei tuang khou ti sa bam gay the taw. Lung gay dat khang khat si mak khe na latrik lam khou thu nang tat bam mak sini. Online khou ti oja thousand and thousand oja nai bam the plat ti. Mei tei oja, aniu tuang school oja guay le dungc cham ngan laki zauc. Hei sa bammei tei, ai sa bammei tei chum ding hei ni twna dungc cham lana online khou tei, tamei khou thay thanmei hei tu di. Artificial intelligence khou ti point by point, step by step than khou ra bo khou. Kadak than chik thena kadak lung de. Kumna ai encourage lou nimei hei. Mei kumna kasiamhlou ra khou pla, aniu na nunc guay ti hei. Kumna, meic guayna khou ai karialou nimei hei, private tuition twmei hei, mi hei thek pat pat kakhing kage nai de, aniu kandih khou. Private tuition ti de nang ki, alau guay ta, aniu guiluai ta kasiam kum bamna tabui kha. Lau thuan cheng, private tuition, tingzin tuition, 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 tabui kha. School sw bammei tei biu tho. Biang rui private tuition ti da ni hei. Na guay ta zunc khou zaenglau taanv ka bam tuang di aniu drama kuat hui. Free time ni mak khe, creativity sw khang mak khe, no life kaniw kha. Panty twmei khou tabui chuna kaniw lau nunc panty hei. Charyn biram rai gailuai ta, lau rui kum bam tuang di the. Tei mei ti aniu sw la ni de. Tuition ti da nang khe, private tuition. School, private school guay ni mi hei encourage sw ta mak khang kage nai twna ai kumna karialou ni tuang e. Mei kumna latrik thay khang thu, khat si lung gay da nang khe na. Meic rammei kandih khou tat ti mak sini, aniu kandih khou chamna thay nuh the pla chi puipu guay ta ai rui na. Sa thanna salou nimei lung gay da nang khe na kha sini. Kumna mi ru khou tei, aniu tuang school khou meic gay khang ravchap tat khang swlou kuan rap tu thei. Meic rammei school khang suang aniu khou naimei school rui na gay tap, tap bam tuang di the pla si. Mi tuang khe na mi aniu puipu guay khat chin thay mak tuang. Na tazei khou guangmei experience hei. Kapui kapu sian tina naimeimei guay tei rui na kapaeng ta khang. Lungcsian rui namei guay rui na tazei khou guang khang tu kummei tuang. Tazei khou na khalak khe mi tuang experience e, aniu private school baihmei guay ni face sw bam khang the. Aniu tuang kandih khou hei ti kumlou rui thu, aniu kandih khou bam thu. Tau i nang ram si le bam khou. Meic rammei bam thu ra ta bam khou ri tau hei kum nang ram khou school kasiam duanglou mana nangniw ra. Meic guayna kasiam ti meic rammei bam khou top sw pang ngam te, aniu ni kum sw pang ngam mak na. Sw khou. Mei kumna, aniu meic guayna cooperation naina kasiam khou twmei tei. Khanna, khat khat ta, twn ni kum di ne, tei sai ke kum di ne bam na e. Sa cha makmei twn tei, mi twn ti samei kasiam twn nu sa o, constructive feedback tiu. Kum sw e tu tei school tei karan swna kum gay ta puni ti. Aniu thu khan lana, sa kasi lana, numei na sw kei khana na sw ta. Ai kum nai. Mi phaan tei, sa chang makmei twn tei, twn ti sw tinglou ti gay puni, ti sw ti gay hak pan the na guay khang sa ti. Okay, let's do it. Kumna, meic guayna, kum sw gut khou tu. Hadarina, meic rammei rina, aniu khou board nunc, board tuang lam hei khou than ra rammei ni na ge, kumna tau hei, tazei hei, Azim Premji University lena kariu lana, New Education Policy 2020, khou rina Indiamei tuang National Curriculum Framework 2023 tei chap chana follow sw bam tuang the ta. Kumna mi NEP le kanei NCF hei, tabui khang cho tiki, India khou naimei school kaguayna, katuang, katuang board bai ngamna quality bai ngam bammei tei gay mak khe, kum tina India khou hei education quality kawmei thiak khou mainstream sw laki. Board kaguay tei NCF kanei NEP khou guayna runglou dut dut khang tu tuang the, including CBSE. Mi nganvna National Curriculum Framework khou tei guayna bunglou laki. Meic guayna tu, cham rap rap khang sw tuang the kum tina. Bai tap, bai tapmei tuang thiak tei nai dat mak khe. Aniu lungning khou puipu guay CBSE na rina tikau tu ri kaimei tuang syllabus kumna baihmei guay thu, budu khung de mei tei chang ni kakhan da ri thu. Ki thu NEP kanei NCF thu follow sw pi ta the, kum sw e the nu the. Kumna mei zaeng khou rina tau tazei sw bammei hei, Manipur board khou lou bam sini, in practice thu tau formative assessment kummei tabui tabui guay hei, almost 90 plus percentage hei tau NEP kanei NCF di the. Aniu piu bammei hei. Kumna mi hei, Azim Premji University rina direct support swlou tuang the. Kazaeng thu NEP kanei NCF kasiammei khou ta, Azim Premji University tuang khaloumei, tau katuang CEO kaniw rina, chap chana mi tuang National Education Policy kasiammei khou tei kasiam duanglou bam tuang thina. Mi nunc tari tazei tei ni tau hei direct kasiam duanglou bam da tuang the kum tina. Taumei board lam khou ni lung gay ta ri tho. Kumna school baihmei guay tei ni karialou ni e, aniu hei NEP kanei NCF thu follow sw khang sw ni de. Kazaeng thu mi hei, Indiamei tuang education system hei nuh mak khe twna kasiam kalailoumei puat thina. Kumna mi tei aniu lay kaluai khang sw nina the twna school baihmei guay tei ni karian kazauhlou ni tuang e. Mi kumna aniu khat khat ta sa kasina sw kei khang, sw kasi khang, khat ta sa kasi khang twmei tiam makmei. Kummei ki, khat khat khou gaymei tabui nai bo twmei learn sw cham, cooperative sw cham ni ki, aniu district kasiam khou, aniu nac nunc ta kasiam khou, aniu zat kasiam khou twmei hei, ai meic guayna khou karianlou ni tuang. Kum tina, infrastructure kummei rammei tei gaymei kani kage nai de tiki, tau hei Dehradun khou ngai kai swloumei tuang ni masei guang gay chui bam da di si mei rammei. Aniu ruina kai hei chiak kai swmei ti nuhmei tu kummei tuang mindset ni kha nai. Mei tei na ni kakhatlou rio. To certain level khou, certain extent khou, comfort swmei thiak khou, hostel kummei bam nuh khang kasiamloumei khou tu, chum de ti tu kasiamlou ni de. Kumna lau nunc dungc churi rina dungc nuh khang classroom khou kasiamloumei twmei hei thukmei de, hei ti tu kasiam khang ni mak guayna karam bam khou. Kummei ki pura syan kaina na building hamhmei ti nuhmei twmei za tei. Puipu nunc guay lungning khou ni swlou rio, na nunc guay khou ni hei kummei tuang tei swlou rio, kazaeng tu ramzi mak khou infrastructure khou syan tikei bammei de gay thuy tu hamhmei mi phaan tei kaniw khang meaningful swmei tuang. Kalau nunc guay khang pakeina bam khang kage nai e. Kumna kadai swna tau hei example khang kazei tuang hostel khou hei ai guang guang khou, warden nunc guay le, administrator nunc guay ta dungc chamna, cook nunc guay le twna ai dungc chamna meeting sw ra ra e. Aniu nap tu zang bammei hei kalam kanei khang tu zang bam tuang e, khat ruina taste khang e, kaneimei ruina nutrition khang e. Na nutrition ta bam hei mei pum khang gaeng khang gay khang tu bam tuang e. Kum tina Monday khou rui thaumei Sunday phou hei menu chap chana kasiam o, na nutrition tei balance diet sw khang kasiamna ti tu ni na e. Twna mei kummei khang tei syan pakeimei di chumhmei na. Aniu rui ramzi makmei infrastructure khou na ramna twmei ti hamh makmei ni. Kum tina mei guay hei salana Tazei Public School ni admission hei sw bam the. Guang gayna guanglou tho, baihmei school khou nunc ni rui kahawmei aniu tuang district, Tamenglong kanei Noney district khou ta nuhmei khou ni ta do. Kumna Tazei ni meic guayna ta, se kum 11 class tuang hei, welcome sw the, sw bam the guang gay tho. Commerce ni nai the, arts ni nai the, science ni nai the. Kumna taw sa bammei, ai sa kei kamei lam guay tei kasiamh bam tuang the. Thow guayna chukna, aniu rui tam bammei hei tingkum sui lungc khou, aniu Ruangmei na pang khou billion, ravchap tatmei meic gaymei khatni billionaire cha puni nai twmei hei aniu tuang tammei khou daihmei the. Kaneimei khou ruina aniu rui tam bammei daihmei hei tingkum sui lungc khou Delhi khou Ruangmei na UPSC exam tha pat laki ganv phay khat phey nai guana bam khang twmei hei aniu tuang larger dream khou tammei e. Kathumhmei khou aniu tammei hei company dai dadaihmei khou, taulan khou donor sw bam Azim Premji kai, Azim Premji Foundation kummei, Tata Trust kummei, company gay gaymei khatni taw funding, philanthropy tuang philanthropy taanv, donor funding sw bammei tuang organisation dai daihmei twn kummei, rammei ti foreign country khou, rammei ti merchant navy khou aniu na nunc guay ta katun gulou khang. Kummei tu thei kaniw ruina aniu khang development mpeyna kachaeng riat gou nu ta, mi hei tingkum sui lungc khou realize sw khang, aruh lungc khou realize sw khang, sports khou, every field khou, agriculture khou, tabui tabui khou, and business khou aniu wa na guay ti katun tang gu lana, kakheng lap lap lau thaumei tuang thiak khou aniu bam hei kasiamh patlou khang twmei hei tazei tuang tammei the. Kumna meic guayna cooperation naina na kasiamh bam khou, na guay ta thow ganv gay tho, kalummei le kazauna aniu na guay ta aniu seriously kasiamh rou khou kazaeng tu na guay khou hei Ravguangc rui kaluluina damclou tuang e. Mi na guay khou tei charynpui ngam nai the, mi na guay khou tei zaeng tu Ravguangc luluina damclou tina ci. Mi na ta tei kasiamh tulou rap pi nai, charynmei tuang gaymei taanv aniu khatni khou taanv pat ngam puni. Kazaeng tu mi maansei hei Ravguangc luluina damcloumei e, Ravguangc nai e. Kumna mi na khou tei charynpui ngam nai thina, mi maansei khou ta, mi maansei tei kasiamh tulou rap pi nai, charynpui ngam nai dat puni, mi na rui taanv pat ngam nimei ta, mi taanv pat ngam nimei tui ravchaptatmei le meic gaymei ruina saeng huna kasiamh timei thei, meic si e thei, charynna kandih ta sw kasi dat puni na. Hei zaeng khou rui ravchaptatmei le meic gaymei ti thu top khoulou khang the. Mi kumna aniu na guay tei hei kathowloumei tuang, kazuloumei tuang makna aniu na guay ta mass swna tina success sw khang, meic guayna kariu laki kalummei le kazauna, charit ruina, lungkutna, khat khat ta sakei sakumei makna tiki intention tei aniu na kasiamh khang e twmei khou tei changkuam karilouna, meic guayna taanv taanc bam kho twmei hei ai karialouna luaimei sw kan the, thumh ku the.